A kona ei kithopi u. Golang Thithem Touthang, Tri Life Hospital a kona hi in. Ama chunga jong kipa thu isei uvin. Ama jong hi, tun pat ni la va um thei poi ni jong le. Phat le. Hon ho kei sang sin, call in, call tan ti. Amasapen in, Yeah, hello, sir. Hello. Phat eihung manpi diuvin, Nulun, Neinu Singsi, Jinggun Chief Guest, ma phat. Ai, huna nei ta ani ko wa ala chu na. Boina tampi chu kida thei lou ahin, jeh chu KSO hi kingailut ta chu jing jing ahi. Sei ding tampi jong kahe deh pon, jongle tunia khat chu mi kasei nom pen chu hile, KSO lamkai kiti hi pan kiti hi nom hilou ahin. I boinau, i hahsatnau, dammo veiset thi le man ni a, ei lhaipiu, ei boipiu amaho ahin. Hiche hin eihon jong, lamkai hina dol a, i ngaichat pen, mipi a kona support, i ngaichat pen, kingaicha pen jeh hijeh in, mipi ten lamkai ho thusei hi, i nung phat phat uva i ngai diu hi katem nom uvin, tuni tabang chavang gon se ahin gondoh thei ho jong hi kipa umin, hitia, Bangalore khopi sunga um eimi ho jouse, khatvei tou tou hitia iga kisuhal thei jing ho hi lamkai ho panna jal hijeh in amaho, pachat um uvin, kilungtoh tah a David le lamkai, atohkhompi ho. Na panlah nau hi kapachat mong mong uvin, boina hahsatna thi le man lam iseh in na boipi jong um in jongle, hiche tabang hin gondoh ho hi Pathen in damtheina nape jing uvin tin, maban in jong chuteng le mipi um jouse, Bangalore khopi sunga um jouse jong, in la ngai nu ipa ten kileppi um tah a mi gam a in sol u hijeh in, i umnauva kitup chet chet na i mu uva, Pathen in puma tia chu hinkho kitup sel a i man uva, lamkai ho thu thu i um uva, ajeh chu lamkai kiti hi amaho a bou hipon, amaho tang hung kichai ding, abana jong, nangho nahung pan kit diu hijeh chun, mipi lah a, hilou le lam lah a, sim thei um tah le, lamkai a chun thei um tah a, i kisep doh jing uva le, kasim hon, kot lo ta le, kasim uva, natong ho i toh nauva, kitup sel a na i toh uva, hitia chu hinkho i man diu in kahin ti kho kit uvin, kahin tem kit uvin hi, sei thei jong le kasei doh kham kham, aphachom aum kha ahile, Pathen in eiphatthei boh peh tauvin te, kakipah e, chan chu tante, keima phat lah in. Neokhat KSO kithopina kape nom in, online a in thot tang in na. Thank you. Amasapen in, Chavang Golse chibai kahin bol uve. Chule, hung kikhom mipi ho hin, chule changkah lamkai, chule advisor, chule mipi ho jouse, kajana kahin pe masapen in ahi. Tuni nikho a, hitabang kin, kati ta iman thei u hi, lamkai ho, thakhat masanga pat a boina, boi tah a, ikisa le uva. Tuni nikho a eiho nom tah a, ikimanchah thei u hin, lamkai ho jouse chunga jong kipa thu isei masa uvin ahi. Chuteng le, mipi ho jong, nom tah in, kichel tuntun khu hung jing tah in, ikiran u, ipoh lou diu, ateng le, phat tah kei cha, akichai dia, ipan kina kibau um le van, phat tah kei cha ipan diuvin jong, pilna le ngehna kahin nei diu ahi. Pathen in eiumpi jiu hen lang KSO, ajo a Chief Guest nu ahin sei banga chun kingainau khat ahin, lamkai ho hin, acheng le, acheng platform hi jao tah le, phatah a, inei diu hi, eiho dinga thil phatah ahi ti hi, achaina kahin sei hin tin, kakipah e, kei jong, kakipana jal in, KSO thopina nei. Hello. Ahung lahpeh thei khat hung lahpeh u. Pao min, tanga, teni ka vai teni chun, kun se hon, ai vin ahile, kipa thu ahilou ahile, thu ngei ngei sei vin na. Tin tua hi, i kipho to diu tai na. Vei mi te hi, thu sei va le hin, ya Pathen pa in, ja phana pa dan ai sei ji va le. Thu hi, Pathen thu hela, tahsa thu jong hin, to i la, to ji va vin, ja i mi te hi. Chun nipi jong le, chun nikho hi, i sei nom pen ta, ipi ham ti le. Bangalore a hi, khat, i dinmun u hi, bang se tum tah khat le, bang pha tum tah khat hi, thil hi kan mudoh ka sei ding. Bang se tum tah se ipi ham iti le, kum, Bangalore a kiumna hi kum 20 lang hi hung lhing ding tai. Ahivang a, atamjo a hi, hiche KSO Bangalore hon atoh ding, alen pen ipi ham ti le hin, Lekhai simnauva, i lolhin uva, service i mu uva, i kipapi ding u. I natohnauva, i promotion i mu uva, i kipapi ding u. Ahilouleh simlai ho, te guidance ho i bolpi ding u na. Hitia khanton ho langa hi amaho i bolpi ding uva lom tai. Amavang, Bangalore muna hi, thil hi amaho puina hi ve ding hile. Jukham ji pouva, police na mana kibuipi ho, ahilou ahile, ipi ham i ngol ji uva ahile, ipi ham a toh khen ji uva, boina tamtah jo ahin, amaho ipi ham, alamkai ho hi, i ha suboi jing ding hile chi, anom mo te jing ahi. Ahivang phat nau se ipi ham kati le, tuni khoa, tuni khoa. An jek pu lu si chu. Check. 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 Lani le, ko hi le. Pela, yo ding e chan bang jing jing va. Ei hui pi jing thei vo, dom kai ni jing. Yo bang phat na phat ni mu doi na. Ei su e. Tuni hung kikhom ho, suppose ni ho hi jong le, themkhat, i lunggil uva, i gel uva, ka ti pia mi ti a le. Bangalore muna, mi abang lekha sim, abang chu, private a natong, abang chu government a, government service bol ding. Ko la sing la, tuni ho i gel ho ti dem ti le. Nampi dinga, society dinga hi, i henau, i chetnau hi, i sel lou diu ahi na. Ka chu, ka hi, go play pin, sa pio, hung a mo, phal ngun pi ti va hi le. I boina ho i dalha uva, nampi dinga hi, pe pa hi ti ka deisah pen ahi. Heng tia le tuni khoa i pankhom lou a le ho hi, IAS, IPS kijong le i ja hilou diu ahi. Amasapen a hi Pathen i hol uva, nampi hi i ngailut uva, hoitah a, lamkai in, i ding diu ahi ti le ding diu, i tong diu ahi ti tong diu, i tong diu ahi, i jing pi ho ti le pi diu, lamkai hoitah a, amo sei bang ngai bang man teng le in, ho kit a mi pi te hi, le mana mi, hung kibapi lou, nei kibapi lou, i mi lut kibang hi jong le in, le mana i ho, hoi, mi tin ja diu, mi tin ve sa diu, ti jo hi na. Tuni khoa hi, bia lampi ka tunga ho, bia boina na tunga hi le min, Thangboi le, helum ti lou hi. Min ama hi, Kuki ho khat ti. Ama tuni chu konga chu, bia le na hai nei va le, min, Boinu, nei voi ti lou hi. Kuki ti. Ai je he so ke ti ba ka dei ko ka ti. Ka chu hi. Lamkai hon. Inside hi jong le, tuni khoa, i ham, i si, guest of honor a in go now, jong, kipana jal in, kipa thilpeh nei pha chan pi nom in, lamkai ho le thei thei hung la uvin. Hello. Ila chena thei nom nu chu, phat man lou ding ka ti lai vang a, na tia chena la ka pan pha na chi sa lou mu lin do ma le. Ipi ham, Hinkho kiti hi, niam lou se hi, kisim ji hi le na, in to hi, history ji hi le. Chai Bangalore sunga hi, hinkho nom lou le jing thei lou diu. Nikhat teng le hin hai mu i dalha diu hi. Chai Bangalore in sunga hi, i bol to story hi, ko ding teng le min, mi a dinga, ngainom um ta, bet lou ding ta, bet jing thei um ta, story i ji diu. Ka ti hi na. Ti chun, sei ding tam thei jong le theng chun, ka phat hi teng teng ta te. Pathen in Kuki chate imunpi jing tahen, ka kipah e. Check, check, hello. Kipa um lheh jengin. Tua kipana kiti ho chu Hachangpa kipana. Pu Baominsei Khongsai ama veteran. Bangalore City hi alen tai. Ama akimo su tu tu hi. Akimo tu thei tu. Program ko na i so le. Lamkai ho to. Angailu ni, thamcha bo na kisuto jeh in, hijongle cultural drawing competition ahin, mental wellness workshop ahin, chule legal aid seminar ni kigong in, hichua hatah in ibol uvin, ihung jao thei jeh uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu, KSO Bangalore min hung kiphong kit in ahi. Chule tuni tabang a hi kimuto ho ahahsat jeh in, tuni in khangdong a deisah na, tua gollhang hol a ana sampen hi. Ipi jeh a Kuki kihi ham, ahilou le. What is Kuki hina pa na? It's nationalism. Kuki nationalism pa eipao in, sei ahahsa. Eiho hi miten Kuki eitiu in. Kuki chu hoiya pat hung kipan a, hoiya hi ichan ipha ham ti hi. Tulai tai viau sin ipoi diu ahin na. Amasapen a hi British te amaho lungput dungjuia hi 1830 masang lang peh a chu, tua West Bengal, East Bengal kiti, tua Bangladesh, tilai mun a pat a hi British te in Kuki tia hi ana sei u ahin. Hiche masang peh a jong chu British ten, eiho hi British te hung masang a peh a jong chu eiho hi, iti kou nau hi, hiche lang chan chan hitabang chu koiman lunggel anei lou ahin na. Vannoi leiset a thil jouse hi British centric a kona history jouse kisem ahi jeh a chu eiho jong. Hiche a kona chu imin u hi lekhabu jouse a, Kuki tia hi lai mun a pat a chu kisei ahin. Tumasang jong chun Anglo Kuki War 1917, 1919 in amang uvin. Ipi jeh a hiche chu iman u ham itile. Hiche nikho chu sapkang ten First World War a ina dou u ahin. Hiche jeh a chu eiho jong chu nation khat ihiuvin. Nation khat ihiu tina chu ahile. Tua hi border state jong kinei lou a, country jong kinei lou a, iti nation iti ham iti diu ahin na. Nation kiti pa la chu amipi ten lungtup khat nei, eiho lungtup chu ipi ham itile. Chamlhatna, zalen gam ahin na. Jeh a chu zalen gam inei na diu va chu, tulai tah jong hi, eihon, Manipur boina, anang ipi boina hijongle, itel jing lai tau hi jeh a chu. Hiche, tuni sports iman jong hi, nationalism khat ahin na. Gam ngailutna, nam ngailutna, iti jeh a chu ikipunkhom ahi. Tua sports iman jong hi, education khat ahin na. Education tile chu achai ti umlou ahin. Friend chom chom ahin. Hiche kikhop khomna, nam ngailutna ding, nang le kei kihou khomna ding, aban le, lai mun a context a kasei ding a chu, apai pen a chu. Goal khat toh nakingaisang a chu, najat mi khat toh nakingai a nakihet chu. Jong chu nam ngailutna khat ahin na. Tiam. Ipi ham, goal toh kingai a, hitia um sang a chun, jat khat toh kihetna, chondan jong inei uvin, chondan hoitah inei uvin ti chun, ichondan ho, venbitna ding chu, nam ngailutna khat ahi jeh a chu. Jong chu kahin min phat ahin na. Kuki la kiti phat a chun chu asei bang uva chu. Lai pat a hung kipan ahi. Ahivang a tuchan gei a hi, eiho hiti min chom chom a, isei jong leu hen. Ikondoh nau, ihung patdoh nau. Tua hi boina tamtah um in na, hijongle. Hiche jouse chu kikhen thei pouvin na, lai jong khat ahiuvin. Jeh a chu, hepon bangin kithou te ti na, hepon hepon. Pon kilhep na, chubang a ban ban a kithou te ti na ahin. Jeh a chu, hitia tuni kho a lai mun a um uva, jukham lou uva, ikichep khom uva, ikihet lou uva, khat le khat, nungah gollhang, nupi hen lang, koi jongle gamdang a iga kihet lou hi, nam ngailutna khat ahi jeh a chu, chu nationalism ahin na. Jeh a chu tuni kho a hung jouse, ipi ham. Gamsung, gamchom a um ihi jeh uva chu. Thil jat, lunggel jat chom chom nei jeh uva chu. Eimite pasal jong chu najil lou thei hin, numei jong chu achom chom a um thei hin dan kibang lou hi jeh a chu. Eiho, khat le khat tuni kho hi kihet them tuna ding. Sports a hi, nationalism na. Ichi lampang hi, eile khat le khat ikihet uva, ikimu nauva, ikihou uva. Ipi ham setna gel louva, phatna lang joh a, i het to jong hi, nationalism khat hi, hiche chu topic khat na kahin sei hin, sei khel, sei vang le, hichan chu chai katin, tun President pa khut a kitoh kit tang in. Hello, check. City ning koi lang pen a hi iman u ham ti hi kasei nom in. Lamkai hon jong mipi ho dei le ngai akihetpi lou ahipon. Agamlhat hi lamkai ho jong gamha kasauvin. Hinla, eiho dinga mun kilem pen le, eiho dinga ahithei pen ahi jeh a, chulai mun hung kigong ahin. Abul lang hin sei leng. Kochunung a ground ni ana kive in, khat hi ahithei pon, khat pa hi ahithei dingin aum in hinla, volleyball aum thei lou jeh in. Hiche hi ana kisuhai kit tan chulai a mopohna ana kipe chu Golang Jones Gangte Education Secretary ahin. Ama kona ahithei lou ding vetsahna ahung um phat in, right field langa akisol kit in, right field lang chu thei chan a chon in. Nikum in a man nau jong chu ana kive in, hinla hichan chu ahithei pon, football ki iso jin close ana hitan. Adang akivet na hijongle, adang jong chu ana hithei kit pon ahi. Hiti chun Games and Sports Secretary, Golang Seihugin Mate, City ning koi ning kai ahin chon in, ni thum ni li ahin sulut in, hinla akilom khatcha aum thei lou jeh in, General Secretary Golang Kakam Singsit chule Finance Secretary Nungah Thingkim Khongsai chule Area Leader Electronic City Indiranagar Koramangala ho kithu in, hichun pan ana kilan ahile, vangphat umtah in hiche lai mun sport fest hi hung thei ding le man thei dinga ana um ahi. Jing jongle hiche jong hi, pung 2 le makhai sung hi, midang in academy hon ana man jing ahi jeh a chu, hiche phat sung hi, amaho kipedoh kit a, eihon hiche phat na hi, hoa kin gun iman u hi, iman thei u ahi, ti jong hi, ahung khom cheng ahin chule, ahung nom a hung le thei lou, nu le pa, nungah golang, pi le pu ho jousen, eina hethem peh diuvin, kimna le hetsahna hung kinei u ahi. Chule, mun gamla hen lang, ning koi ning kai lang hijongle, nungah golang, nu le pa, pi le pu, ngailutna neitah le, pengtho tah a, ihung uva mi jatpi hi isuh thei jeh uvin nangho chung cheh a kipana asangin, kipa thu hung phong in ahi. Chule, tua ihet diuva poimo khat chu, lamkai hon police a permission akila jing nan. Hinla ipi jeh a boina um jing ham itile, asunga um hi ilhom uvin, apalanga ho ivat thang uvin, helmet jong kikhuh uvin, lam pam lah a ahilou le, mun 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 kah a um jing uvin, mi hon hiche hi, jahdana ahilou le, ngaimana ana nei kha jeh a, police ho hi hung kha jeh a, hung kiphun kha jeh u ahi, ti hi, iboncha uva ihet diuvin, kahin thempeh in, tu mabana jong hi, chingthei tah in um diu, koima, apam langa, avah thang le, atou khom le, ahilou le, thil kichoh le umlou hela, hiche asunga hi, itup tah a i um uva, umchan hoi, umchan pha, tuchan a ivetsah bang uva hi, ivetsah jing diuvin, temna le ngehna hung kinei kit in ahi. Anjouvin police ahungin, police hung ho chu ima thu ahipon, hinla apam langa, itam behseh jeh uva chu, ihung vat u ahi, ti jong hi, kahin hetsah kit in ahi. Boina imacha aumpon, tin, abana chelha jing ding jong phatecha chelhan tin, prize hop toh chan, mipi ho jouse ibon uva, imusit diuvin temna kahin nei kit in, tuin, phat inei nalai uvin hiche sunga jong hin, lungtah tah in kichol u hitin, football kipeh ho, phat ivet nom le veu hitin, chule team captain, manager, chule player ho, i team phatecha in, isuhtup u hitin, kingai tah le kingailu tah a i um diu ti hi, avel a temna kahin nei kit in tun, phat chomcha, ikimanchah nau chunga kipa thuseina, General Secretary, Golang Kakam, guest a kikou, Jingun, kin neipa Jin Jaum, chule trophy donor symbol, chule special donors ho ahin, ground sponsor, chule individual prizes donate, chule sponsor hin ho jouse chunga kipa thu kasei in, KSOB min in, chule Hilai uva hung ha advisor ahin, chule veteran leader ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, chule KSOB team executive ahin, area leader, area hi group a itoh kanu ahin, chule group khel a chu group khat others akiti in, area cha um thei lou ho chu others akiti in. Area tina hung ha, nungah gollhang, nu le pa, nam mite ho jouse kipa thu KSO Bangalore min le nampi min in ithum uvin ahi. Chule, abana games ho jong ahin kichai chan lunglut tah le kingailu tah in aban um jom jing uhite ti chu, lamkai ho le nam mina temna le taona ahung hi, kipah e, kipah e chan chu.